Yawm saib txiv, mus tsev. Los, kuv xav tias neb tsis muaj hauj lwm tsis ua nrog wb pw ib hmo ntxiv thiab tso na. Nyob ib hmo ntxiv thiab tau los? Ua li mas, nyob los mam nyob yawm txiv. Koj niam, yawm txiv hais tias kom nyob ib hmo ntxiv no ces nyob ib hmo rau mam mus. Niam tais nkawd twb tua qaib ntim wb su tas, wb mus los mas wb twb tuaj nyob tau ob peb hnub ne. Tua qaib ntim su tas los nyob ces nyob xwb mas. Tsis nyob mus tsam ib ntsis ntxhais yawm txiv nco nco wb ces yawm txiv a, thiab niam tais nkawd ho tu siab, koj tsis muaj qhob noom qab zib mus ntxias. Nyob, nyob es thiaj tau nqaij qaib noj noj tuab ntwg a. Koj tsis nyob ces tsis nyob kuv ntaug. Nyob es thiaj tau cov nqaij qaib su no noj ib no, koj mas cuam khauj ciav tag lawm na. Yawm txiv, wb kam nyob. Neb nyob os. Tsev. Wb mus hauv tsev, nyob ib hmo coj mam mus. Koj niam, kuv hais koj, koj lub paj hlwb no paub li kuv lub thiab mas. Niam thiab txiv, niam tais yawm txiv na, lawv twb xav kom yus nrog lawv nyob na, lawv thiaj li cheem tias kom nyob no ces yuav tsum tau nyob, mas thiaj yog vauv ntse thiab vauv tsim txiaj os. Txhob tus niag npau npau li ko na. Koj niam, koj nyob twj ywm es kuv mus nqa dej los npaj dej tos na. Kuv yuav rauv taws rhaub dej es ib tsam ces niam tais yawm txiv cia li ntes qaib los tua ces tau noj qaib nqaij. Nag hmo noj qaib dawb nqaij mas hnub no yuav noj cov qaib dub nqaij xiav nqaij uas qab qab ntag. Mas kuv mam noj kiag tus ncej puab loj mas muab ib qho koj noj. Cov tsis npau na. Ho yuav nyob ntev hmo na ces tseem yog yuav noj qaib tas ces yog lwm hmo tas yawm txiv rov qab cheem na. Rov qab kom nyob ces noj npua ntag ho. Nyob twj ywm na. Cas yuav ua tau rhuav plhu luaj li. Koj niam, koj hais kuv dab tsi os? Kuv hais koj hais tias tag kis vauv thiab me ntxhais me maiv nkawd mus tsev mas koj tsis txhob cim cheem li na. No niag vauv ntawd niag ruam ruam li. Yus cheem ces nws yeej yuav nyob xwb, yus xa ces yus hais tias mus kom txhob tuaj no xwb los as, koj yuav cheem kom nyob dab tsi? Koj cheem nyob ces nws yeej kom yus tua qaib tua npua rau noj xwb. Yav no tod mas tuaj mas txhob cheem kiag, tag kis mus tsev mas txhob cheem kiag li ntag na. Hais tib lo hais tias kom mus txhob tuaj no xwb os. Ua li mas koj niam, kuv mam li txhob cheem los. Cheem los niag vauv ruam ruam, vauv cav tsis paub ces tag kis kaj ntug es nws mus tsev no wb txhob cheem los. Kuv mam hais rau koj niam, nws mus no wb mam xa nws mus xwb, wb txhob cheem los. Mus tsev, mus tsev lawm. Neb mus tsev, neb muaj qav muaj nuam, neb mus tsev, mus neb ho tuaj, neb ho tuaj. Yawm txiv, wb yuav mus ntag tiag, neb puas cheem kom wb nyob lawm na? Wb tsis cheem lauj, tsam neb muaj qav muaj nuam yuav mus ua. Neb mus ob peb hnub neb mam ho tuaj. Yawm txiv thiab niam tais, kuv xav hais tias wb yuav mus es yog neb cheem wb nyob no ces wb ho thov rov qab nyob ib hmo ntxiv es wb mam li mus los tau los mas. Neb muaj qav muaj nuam, neb mus ua, wb tsis cheem lauj. Mus neb ho tuaj. Yog li ces wb mus lawm. Mus neb txhob tuaj lawm os. Mus lwm hnub wb mam li rov qab tuaj ntxiv os. Ab tsi na, tos kuv hais koj tso. Nag hmo koj ua rau kuv rhuav plhu dhau na. Kuv ua rau koj rhuav plhu li cas na? Tsis ua li cas. Nag hmo wb twb los tsev txiv nkawd lam cheem wb li ntawd xwb na, kom yog kev yog cai xwb na, koj cia nyob ua tsi no? Cheem kom yog kev yog cai yam no. Koj txiv thiab koj niam tais nkawd ho hais tias kom nyob no ne, kom nyob no ces kuv kuj xav tias yog niag tsov tawm tub sab ntawd, nws noj kuv cov qe tas nws yuav hawj quav tuag os. Nws yuav hawj quav peb hnub peb hmos tsis tau tsev rau quav kiag no tsov tom koj niam kab li as. Hnub paj qaib mam nthe dua mus. Ntuj, thov kom tus tub sab twb nyiag kuv cov qe no, thov kom nej npam nws thiab thov kom nws noj tas nws hawj quav na. Tooj Mim no kuv hais ntawd xwb nws siv mob plab cuag ntawd no cas ni tsis yog nws ua dab tsi los. Koj tab tsi nws koj? Koj tso quav, koj tso quav hab. Tooj Mim, kuv twb hais koj tias kom txhob mus nyiag qaum qe li. Hnub ib kuv kom koj mus nyiag qe, koj mus nyiag qhov twg mas? Koj kom nyiag ntshai ntshai nyiag lawm tej cas npam tuag ces kuv thiaj li muab koj poj niam nej cov xwb las as. Tooj Phawv, tau koj nws mus kiag ntawd lem kiag tod xwb tseem siv rov qab tau ib hnab qe los nqa kuv cov tom zes xwb puas yog koj na? Yog kawg. Tag kis no kuv poj niam wb mus saib qe pawv tag li na. Koj poj niam foom lawm pab. Kuv yog tus foom ua ntej ntag. Koj pheej foom thiab li. Yus noj yus tseem foom ces thiaj zoo noj ntag lauj. Es kuv xav tias koj mus nyiag lawv cov los wb noj ces kuv foom, lawv tuaj nyiag kuv li ces kuv foom lawv xwb, lawv tsis foom kuv no ne. Kuv foom kom lawv ntub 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 qhov quav ntxeev lees txia ntshav txev. Koj foom koj kuv lub tiaj ntub, koj poj niam foom, foom hawj quav koj thiaj hawj ntag lauj.